nagu Gregori kombeks on, siis ta on alati nii kiire ja astub nii viimasel hetkel uksest välja, et ta ei jõua kodus filmidega alustada. What up ja tere tulemast tagasi minu vlogi kanalile. Ma olen juba linnas ja täna me teeme midagi väga lahedat, mida te olete kindlasti ülikauagi koodanud juba. Ja praegu tegelikult ma ise ootan Raunot. Ta peaks mingit jõudma ja... ja. Lapin scale leiba tegemas. Mis sa võtsid kanaga või? Jah. Miks mitte juhtub? Nüüd ma pean andma selle. Mis sa pead ära andma, jah? Mis sa kõrdi räägid selle oma juttu? Selle ilusa kaamera, toreda kaamera, mu parima sõbra. Pead andma sellele vennale. Ma olen parim sõber sinule. Ei, kaamera on parim, okei. Et saaksime nüüd filmides videot, mida te kohe-kohe näete. Nii et nädala aja pärast juba, ehk siis okei, ma nüüd annan. Jau! Nüüd me oleme officially done. Kogu selle filmimisega, jah. Yes, very good, very good. Teile tuleb hea üllatus, sortis, aga me ei ütle, mis üllatus, siis see on üllatus. Vot nii. Aiga tähes, ma ei tea, ma lähen praegu võimalikult siva koju ära, itan, ma ei tea, pikal ära ja siis ma tahaks võibolla teiega rääkida pärast midagi. Teile midagi, nii et jõuame kohe koju. Mis asja? Mida? Mida see siis, mida see siin teeb? Vaata, mis asja, see on veits must, jah. Nii on vist parem juba. Aga... no, kui te juba siin olete, siis ma parem räägin ära ka kõik jutud, on ju. Ma olen vahepeal koju jõudnud. Ja tegelikult ma jõudsin tükkaga tagasi ja kell on päris palju juba. Ja ma olen nii väsinud, oh my god, täna on nii väsitav päev. Enamus aega ma sest kõigest nagu ei filminud, nagu ei vloginud, sest... selle sama kaameraga me filmisime kogu seda videot, mis varsti tuleb välja. Ehk, millast tulla võib? Oodake umbest nädal aega, äkki siis tuleb... ma ei tea, oodake varsti, te saate aru, kui see asja välja tuleb, sest see tuleb võimas, see on võimas. Aga... ma ütlesin, et ma sooviks midagi rääkida teile. Ja tegelikult see on see, et... see, mis ma rääkida tahtsin, on see, et täna on pühapäev, aga ma lubasin teile, et ma vlogin iga nädala vahetuseks, siis laupäev ja pühapäev. Ehk ma mõtlesin, et ma räägin, mis ma eile tegin. Puhtjuhuslikult, kui inimesed äkki keegi... või no, kes mul nagu Snapchat jälgivad või... siis te peaks teadma, et mul nagu toimub hetkel kodus, siin on ju ehitus. Ja ma saan nagu uue toendale varsti. Ja siis terve eilne päev. Ma kõndsin vanematega lihtsalt pootides, otsisime mingid värve ja ma ei tea, tapeete ja lampe ja kõike. Ja mingid kive ja värki ja särki ja igas seda juraine. Ja see on see, mis meile tegin ja nüüd ma vist olen rääkinud oma nädalavahetusest. Aga ma ei taha, et see lõpsin väga pikal või nii peaks, ma lõpetan selle kohe samas ära. Suure tänud vaatasite, näeme teid vlogikanal juba täpselt nädala aja pärast ja
Oot, mul on see video üles panna täna ju. Jaa, ma panen kohe praegu video üles, mis siis, või no, teie jaoks on see eil üles panna video, aga ma panen kohe nüüd video üles avalikusele, Snapchati video, ja mis veel, ja on kõik. Olge muhedad ja näeme juba nädala pärast siin vlogi kanalil, võibolla main kanalil varem, ma ei tea, ma pean mõtlema. Ja olge nii kui muhedad ja ole kus nüüd. Tchau!